duhri Rabbina wassalatu wassalam lin nabi habibina ya Allah ya Rabbana anta maqsuduna ridhoka matlubuna dunyana wa umrona ya Rahmanu ya Rahim ya Maliku ya Qudus ya Salamu ya Mumin ya Muhaiminu ya ya Khaliku ya Bari ya Musawwiru ya Ghaffar ya Qaharu ya Wahhab ya Razzaqu ya Fattah ya Alimu ya Khabir ya Basitu ya Khabir ya Rabbi'u ya Muhib ya Mudillu ya Sami ya Basiru ya Hakam ya Ahlu ya Latifu ya Khabiru ya ya Alimu ya Ghafur ya Syakuru ya Alim ya Kabiru ya Habib ya Muqitu ya Hasib ya Jalilu ya Karim ya Wasi'u ya Hakim ya Wadudu ya Majid ya Sa'isu ya Syahid ya Hakku ya Wakilu ya Qawiyu ya Matin ya ya Mubtiu ya Muhyitu ya Muhyi ya Mumitu ya Hayyu ya Qayyumu ya Wajid ya Majidu ya Wahid ya ya Qadir ya Muqtadir ya Muqaddim ya Muakhir ya Awalu ya Akhir ya Zahiru ya Batin ya Wali Muta'ali ya ya Nabi'u ya Nuru
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.